Pamiarsa, KPU Kota Denpasar mastikayang pemilih Pilwali Kota Denpasar merasa aman miwah degdeg ring tengahing pandemi COVID-19. Para pemilih kaélingang rauh ka TPS antuk setata ngamargiang protokol kesehatan. Kawéntenan 15 uger-uger anyar pacang kamargiang ring TPS. Kaaptiang para pemilih sida nganutin pamargin protokol kesehatan antuk nambakin panglalah COVID-19. Ketua Divisi Sosialisasi Partisipasi Masyarakat dan SDM KPU Kota Denpasar, Ni Ketut Dharma Yanti Laksmi maosang, ring pamargin pamilihan Wali Kota dan Wakil Wali Kota Denpasar warsa 2020, KPU Denpasar nguduang para pemilih nénten ajerih antuk rauh ka TPS, tur nganggén hak pilihipun. Pamarginnyané pamilihan Pilwali Kota Denpasar, ngawéntenain 15 awig-awig anyar sané pacang kamargiang ring TPS. Yéning sadurungnyané akéhnyané pamilih ring TPS kantos 300 diri, mangkin wantah kawatesin pinih akéh 500 diri ring TPS. Indik galah pangrauh pamilih sampun kadabdabin antuk nambakin krama mapupul ring TPS. Para pamilih patut nganggén masker, alat tulis miwah identitas diri. Ring samian TPS sampun kasiagayang genah anggén ngwajikin tangan, raris tatkala mamilih sampun kasiagayang piranti sarung tangan plastik. Pamilih nyelebang silitingan jerijiipun ring tinta, nanging sané mangkin tinta katetesang ka jeriji pamilih olih petugas. Baik, terima kasih, untuk pelaksanaan daripada pemilihan wali kota dan wakil wali kota tahun 2020, kami dari KPU menghimbau kepada masyarakat pemilih untuk tidak takut lagi datang ke TPS untuk menggunakan hak suaranya. Karena kami dalam pelaksanaan pilwali ini ada 15 hal baru yang akan diberlakukan di TPS nantinya. Jadi, semoga saja dengan dilaksanakannya protokol kesehatan ini, masyarakat tidak takut lagi datang ke TPS, dan kami harapkan partisipasi masyarakat untuk memilih jauh lebih tinggi dibandingkan di pemilihan sebelumnya. Sadurung rauh ka TPS, suhu tubuh pamilih katureksain. Yéning suhuipun langkungan 37,3 derajat Celcius, sampun kasiagayang genah khusus ring TPS. Saputra, Bali TV.